Las partes del estetoscopio son las olivas, los auriculares, la tubuladora, que son la unión de dos tubos, el diafragma y la campana. El corazón es un músculo estriado del cuerpo impar y medio. Ocupa el mediastino anterior del tórax, por detrás del peto esternocostal, por delante de la columna vertebral de esta zona, entre los dos pulmones, por debajo de los grandes vasos que salen o llegan a él, y está por encima del músculo diafragma. Existen 5 focos de auscultación cardíaca. Primero es el aórtico, el segundo es el pulmonar, el tercero es el aórtico accesorio, el cuarto es el tricúspide y el quinto es el mitral. Si se unen estos puntos angulares con líneas curvas, cuyas cavidades se miran entre sí, se obtiene la imagen del contorno del corazón, a la que se denomina área cardíaca, dentro de la cual se proyectan los orificios internos del corazón. La sístole es conocida como la fase de concentración del ciclo cardíaco del corazón. Aquí el corazón se contrae bombeando la sangre a la arteria aorta y pulmonar. La diástole es cuando el corazón se relaja, permitiendo la entrada de sangre que viene de las venas pulmonares y las venas cavas. Punto A. Foco aórtico. Borde superior del tercer cartílago costal, a 1 centímetro del borde derecho del esternón. Aquí se encuentra el abocamiento de la vena cava superior. Punto B. Foco tricúspide. Quinta articulación esternocostal derecha. Corresponde a la entrada de la vena cava inferior. Punto C. Foco mitral. Corresponde al vértice, parte terminal del ventrículo izquierdo, por dentro de la tetilla izquierda en el quinto cartílago costal. Punto D. Foco pulmonar. Ubicado en el segundo espacio intercostal izquierdo, a 2 centímetros del borde esternal. Y como último punto tenemos al foco aórtico accesorio. Se encuentra situado en el tercer espacio intercostal izquierdo, junto al borde esternal izquierdo. Los ruidos respiratorios normales constituyen el denominado murmullo vesicular. Estridor. Es audible a nivel traqueal y resultado de una obstrucción de las vías aéreas a este nivel. Roncos. De semejanza a los ronquidos y son debidos a la obstrucción de grandes vías aéreas. Sibilancias. Son ruidos agudos semejantes a pitidos de predominio expiratorio debido a las pequeñas vías aéreas.
son ruidos chasqueantes de predominio inspiratorio y son causados generalmente por la ocupación alveolar de sustancias de consistencia líquida.